similana simemezela ngokunqoba ukunqoba akukho kwenye indawo kodwa ukunqoba kusegazini lemvana igazi lemvana igazi likaJesu elaphalala ngenxa yempilo yakhe simemezela ngalo nasemini endaweni yaseKrayithoni ukuthi kukhona ukunqoba okusegazini lemvana yenguJesu. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha ngwakaGininda Sibongo. Igama nguNjabulo, ngiyakholwa ngisindisiwe inkosi yangenzela umusa yangihlenga emanyaleni nasezonweni ngihambe endleleni efanele ukuthi ngabe ngiya ekulahlweni ngendlela ngangihamba ngayo ngoba wonke umuntu ongazani noJesu ephila emhlabeni uhamba endleleni ekulahlweni kwaphakade kodwa wonke umuntu owazana nenkosi uJesu uyashintsha endleleni ekulahlweni kwaphakade akekho umuntu okwazi unqanda umuntu endleleni ekubhujisweni kwaphakade ngaphandle komuntu Kristu Jesu. Hallelujah. Jesus. La iBhayibheli kukhulunywa ngoNoah, indoda eyayilungile phambi kobuso bukaNkulunkulu. iBhayibheli limveza uNoah ukuthi kuyena owatholakala ebantwini bonke abaphilayo emhlabeni kwaba nguyena yedwa umuntu oyalungile, kwaba nguyena yedwa umuntu oyemesaba uNkulunkulu. Ngaphezu kwabo bonke abantu bebephila emhlabeni kodwa uJehova wathi uma ebheka esezulwini wathola yena yedwa umuntu oyalungile, umuntu oyemesaba, umuntu oyemehlonipha, umuntu oyengahambi ngokuthanda kwenhliziyo yakhe kodwa wayelalela yena. Lento ayithusi ukuthi namhlanje ungababona abantu bebebeka benza umayithanda akufiki namhlanje nasesikhathi sikaNoah bonke abantu haleluya bonke abantu bebezigaja ngesikhathi sikaNoah isikhathi kwabantu akufiki namhlanje kodwa nangesikhathi sikaNoah abantu bebebhizi. Jesus. Abantu bebenganandaba noNkulunkulu. Abantu bebebhekile eminakweni yakuleli lizwe kwase kwafika isikhathi lapha athi uJehova lo mhlaba ngizobhubhisa kodwa ngeke ngibhubhise ukhona wena Noah kodwa into ezokusiza yakho mkhulu Jesus. Thank you, Jesus. Ngoba abantu bethu mayithanda wanowa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngoba abantu bezinto ephambene nami. Hallelujah. Ethi iBhayibheli wakho mkhumbi. Thank you, Jesus. Wakho mkhumbi. Abantu benganandaba naye. Kodwa wakho mkhumbi ngiyacabanga bazalwane mhlawumbe lemvula besekade bayigcina. Bayibona ibalele kulento masayini ashoyo ukuthi izulu liyeza. Kodwa noma kunjalo kubona wawakho mkhumbi. Oh Jesus. Wawakho mkhumbi. Jesus. Wawakho mkhumbi. Wafika emaphethelweni nawo. Thank you Jesus. Siyaphela. Hallelujah. Jesus. Lawakikehla abantu benganandaba nawo. Kodwa nawakha. Abanye ngiyacabanga bebazula banyiva bathi kabonzani. Ngoba yikho lento yenzayo. Awukho uzima la yenzayo. Jesus. Kodwa ikhehla wakho mkhumbi lakivapha laphelelwa ngamandla kodwa lawakho ngoba lento ayiphelanga kuwe. Lento Jehova
ungakhulumi. Jesus. Hallelujah. Waphela umkhumbi. Jesus. Waphela umkhumbi. Oh Nkosi yami. Nasalithi iBhayibheli, ngoba umkhumbi usophelile, ngena kanye nezilwane ufaya ngambili insikazi neduna. Hallelujah. Ukuze zemfundo noma lesilwane bophila ngasemhlabeni zingapheli zizoqhubeka. Bese sizibonayo ingoba uNoah walalela ngabazikho. Jesus. uNoah azangatshela naso emkhuphini abakulesilwane. Jesus. Kodwa uNkulunkulu ngoba uNoah wabamba ukusho kaNkulunkulu. Jesus. Wasuyayifaka. Aselithi iBhayibheli ke ngena Noah nesizukulwane noma nabantwana bakho nabafazi babantwana bakho ngena nabo ebukhunjini ngoba wena ungilalele. Jesus. Oh my God. Jesus. Oh my God. Ngoba ungilalele bathi abantu bengangilaleli kodwa wena wakhetha ukungilalela. Jesus. Ngena Noah. Ngiyacela sifunde nanka ayi2 bese siyathandaza. Chapter 6 saqhubeka nayo indaba kaNoah. Chapter 6 verse 5 and 6 sithandaza. Siphuthume. Chapter 6 Genesis chapter 6 verse 5. verse 5. Kepha uJehova wabona ukuthi babantu. Sorry sis. Cela umboleke noma ufunde sis. Verse 5. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni, Amen. nokuthi zonke izizindlo nemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Amen. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhliziyweni yakhe. Hallelujah. Futhi u5 sizothandaza. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni abumncane kodwa umuntu bukhulu emhlabeni. Yes. Nokuthi zonke izizindlo nemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Ukuthi zonke izizindlo nemicabango yomuntu mibi njalo. Nkosi. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, My God. wadabuka enhliziyweni yakhe. Ngiyacela uliphinde ngoba sesiyathandaza. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, Jesus. wadabuka enhliziyweni yakhe. Jehova bona wayebenzile abantu emhlabeni. Ithi iBhayibheli wasesezisola uJehova ukuthi abantu wayebenzelani. Jesus. Wadabuka Wadabuka enhliziyweni enhliziyweni yakhe. yakhe. uNkulunkulu Jesus. ewumenzi wabantu, ewumenzi wendalo, kodwa wathi uma ebheka abantu wasezisola ukuthi yazi Hallelujah. Jesus. kasi angabenzelani umuntu ngoba umuntu imicabango yakhe mibi njalo. Jesus. Wadabuka enhliziyweni yakhe. Jesus. Wadabuka enhliziyweni yakhe. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane Jesus. wathi amdala umuntu wayenenjongo ezinhle ngomuntu. Jesus. uNkulunkulu wathi abadala abantu emhlabeni abadalelanga lento abayenzayo namhlanje. Jesus. ayikho into ubuhlungu njengamadoda nayinsizwa asikafuni uNkulunkulu. Hallelujah. Emasotweni kudala abantu basimame basiphola basamathavela. Abafuni uNkulunkulu. Jehova lento yenzayo akadalelanga yona. Oh, Jesus. Akadalelanga
yona. Hallelujah. Akudalelanga yona. Jesus. Ngabe umekupheka uyathokoza yini ngawe? Jesus. Ngabe uyathokoza yini ngawe? Ngabe uyathokoza yini ngempilo yakho? Ngabe le ndlela ozihambayo, ngabe umenzi wakho uyathokoza yini ngawe? Nakho umbuzo efuna uzibuze wona ntambama sesithandaza. Jesus. Ngabe lo okwenzayo uyathokoza yini ngawe? Oh Jesus. Ngabe umenzi wakho umekupheka Nkosi yami, ngabe inhliziyo yakhe ayidabuki yini ngenxa yempilo yakho? Ngoba lokwenzayo akusiko lokho akudalela kona. Oh Jesus. Ushintshile. Hallelujah. Wasenzela awuthandwa nguwe, akakudalelanga lokho okwenzayo. Jesus. Akakudalelanga lokho okwenzayo, ungabuyela kuye. Jesus. Buya Dwana buya Kameni likashisi siyathandaza ngabuyela Nihamishe kancane bazalwane sesiyathandaza. My God. Nkosi yami. Uyazi inkosi ikhona. Uletha uNkulunkulu. Kukhona abantu azobalanda. Besibalethayo. Ungaze wadlula emhlabeni. Uqabele nomesi wakho. Abanye nomesi wabo bamkhabisela ngale mpilo. Abaphilayo, abanye bakhe, abantu abanyathela, uze basho abantu ukuthi banyathela ngabaphelayo. Kanti lonke lokho akusizi, umuntu obusofa, sofa nokuhlebana.
imvelo bona bafuni ukumlalela uMesi wabo kodwa ngithi mina buyele ekhaya Jehova usifundisana usanelele ukuthi mabuya noma ngabe ushayiseka kangakanani empilweni kodwa nawe yena unomusa nawe yena unomusa siyathandaza ngiyacela uphakamisa isandla sakho lapho khona othi ngiyabuyela kuwe ngiyabuyela kuwe isise lithi iBhayibheli igazi lakhe liyayihlanza zonke izono asikho nesodwa kuyena asikagezeki angadali noma ngabe unabantu abayi-1000 wababulala kodwa kuwe zona ziyahlanzwa besidalo esisha wakuqala kuyadlula bese kuvele kusho sesiyathandaza ungaphakamisa isandla sakho lapho khona ungaphakamisa isandla sakho inkosi yakubona inkosi iseduze nawe inkosi ufuna ukuphula kulolo gibe ohamba ngalo ngoba le ndlela ohamba kuyo inogibe lokufa kwaphakade abalekela uye unomusa sesiyathandaza phakamisa isandla sakho uma nilizwe izwi lami lingazenzi lukhuni inhliziyo zenu phakamisa isandla sakho ngoba lemihla asazi ukuthi uJehova wayakhetha indawo yaseKhayithoni ukuthi sizomamasa mhlophamane sasabela basalibona kodwa inkosi izakwenzelwa umusa wena umane ufa ungaqabananga naye ngoba wonke amehlo asazobhekana naye ngoba wonke amehlo asazombuka siyaya phambi kwesihlalo siyahlulela sikaNkulunkulu yonke imisebenzi mhlawumbe eminye yaziwa bumnyameni kodwa ngalelo langa izoba sobala yingakho le moto la emuva ibhala ukuthi lizodlala efilini bawasile noma abantu bona basithela kodwa yena bonke kusobala phamisa isandla sakho impilo yakho lesincenga nayo zenzela umusa inkosi ikhuluma nawe ayikhuluma seceleni kwakho kodwa ikhuluma nawe ifuna wena mina ilahlekela umuntu onjengawe sesiyathandaza my God sesiyathandaza egameni likaJesu phakamisa isandla sakho lapho khona sesiyathandaza ngiyacela sivala amehlo egameni likaJesu siyabonga baba siyabonga mnini mandla wonke siyabonga themba lethu laphakade siyabonga siphephelo sobomi bethu siyabonga nqaba yethu siyabonga dwala laphakade emini sithi akekho njengawe emini sithi akekho ngalinganiswa nawe phakeme wena kakhulu umuhle wena uyabongeka dwala lethu siyabonga khuluma kwakhe emini awufani nokhuluma kwabantu kodwa wakho kunomehluko siyabonga baba siyabonga msindisi wethu siyabonga baba siza ilona loyo thatha isinqumo sokuza kwemini usiza impilo yakhe ingaphinde yafana nakuqala bese umusa konke bekumahlula nangaphindi kwamehlula
ngoba sohamba nawe, mthwale indlela yonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, lonke udumo malube kuwe ngoba wena uyinkosi ephakemeyo manje naphakade. Amen and amen.